Hello, loite ho, tuni jong thusim khat ina sei kit utin, amasa a isei ban u, chapang mi nga thusim isei u part 1, isei ban u tuni part 2 ina sei u hitin, chule achaina gei ina ngai ding uvin, ihung kitem uvin ahi. Hichea chun, amasa a isei ban u sei u hitin, hichea chun Liuvin jong chapang ho chu khat khat in a aim in life u, a dream u adong in ahile, hichea chun Hsasui ading ding ama sei, kapa kakithopi nom e, ama hi, atin ahi. Chule abanin Kitty ading in aman princess kahi nom e ati. Hichea chun Jenny in asei in, insunga kanu kapa kakithopi nom e atin ahi. Hichea chun Kitty in jong, ken jong kanu kapa kakithopi nom e ati. Liuvin jong asei in, tua keiya na dream khel pai kit tam atin ahile, hichea chun aman asei in, princess kahi a le kanu kapa toh kaumkhom lou ding ahi. Kanu kapa toh kakitho ahile, kanu kapa toh kaumkhom thei ding ahi tin asei in ahi. Hichea chun Chuchu adong in ahile, Chuchu in asei in, ken jong kapi kakithopi nom e atin ahi. Hichea chun achaina pen a aman jong Luca adong in, hichea chun Luca in jong asei in, kei vang ima kahe hih e, ka dream atin ahi. Hichea chun ama in jong ahung vang in, nanu napa te ho hin dong uvin, nanu napa te ho dream ipi ham tin asei in ahi. Hichea chun Luca in jong apa agadong in ahile, apa in, dream chu imanga bou kimang man ahi, ilunggel a bou um ahi, atin ahile, hichea chun Luca chu alung phamo in ahung potdoh tan ahi. Hiti chu agel in ahile Luca pa chun agel in ahile phamo asan, ama jong hiti chun Luca kom in ache in asei e, kei ka dream hi ahi ahile, lhai lang ahilouva ahile goal se lang hi katha nom e, sports langa lhai hi katha nom pen e ati. Hichea chun Luca in jong apa umchan ding dan le, aga lhai ding dan le, sports a first ala ding dan chu alunggel in aga mun, amani akipah thei jeng in. Chule alangkhat na Kitty le Jenny in jong anu adong lhon in le anu in aseipeh e, ka dream kaseipeh ding hinlah chu uval lhon hi napa lunghang ding ahi ati. Aman asei in, kei hi firefighter khat kahi nom e atin ahile, hichea chun achate ni jong alunggel lhon in, mun khat na mei akah in, hichea chun anu ahung in, anu in amani chu ahung huhdoh lhon in ahi. Lunggel lhon a anu hitia aga um chu amani akipah lheh lhon in, apeng lhon in ahi. Hichea chun apa in ajah in hinlah aman aphoh pon, achate ni kipah tah ven hile ama jong akipah lheh jeng in ahi. Chule langkhat na hichea chun Hsasui in jong apa adong in ahile, hichea chun apa in asei in, kei hi pilot kahi nom e ati. Hichea chun aman jong alunggel in apa pilot na aga kivon ding, ama toh aga kilhon khom ding, flight chunga aga kaldoh lhon ding pon aven ahile, ama jong hiti jong akipah lheh jeng in, hiti chun apa cha lhon in aum in ahi. Chule alangkhat na achaina a Chuchu in jong hiti chun api adong in ahile, api in, dream kei ka dream hi ahi ahile, kanatoh chai pet na kahung a imut ding hiche bou kangah lele ati. Hichea chun Chuchu in asei in, ken hiche dream kati poi, nadei natup kadoh nahi ati. Hichea chun api in, phaten ngai in tin, kei hi Miss Hong Kong kahi nom e atin ahi. Hichea hi Miss Hong Kong kahi ding, hinla le kache neo sea min eija ding ti hi kei dei le tup ahi ati. Hichea chun Chuchu in jong alunggel in, hiti chun api chu ama in jong Miss Hong Kong dan in aga mun le, ama jong akipah lheh jeng in, hiti chun apinu chu akoi in ama jong aga chop in ahi. Hichea chun amahon jong ajing in school ahung phat in, hiti chun anu le apa dei le tup hoi lou le amaho tup ti gel chu amahon jong paper in ajih uvin, board in atao uvin ahi. Chule hiche ni chu go jong ahat lheh jeng in ahi. Hichea chun amaho jong class ala uvin ahile, hichea chun amaho jong washroom che nom uvin, jun tha che nom uvin, hichea chun lui kom in asei in ahile aman jong hiti chun washroom lang apui in le washroom chu anen behseh in, amun chu twi jong adimset tan, hichea pat na chun twi nen jong ale ahung doh in ahi. Hiche phat chun ama in jong mun khat public toilet khat na amaho chu pui ding in ahin puidoh in ahile, hui le go akitho a hitia van chu agin phat in, hichea chun Chuchu chu hiti chun aki achah in mun khat in aga kisel in ahi. Hichea chun lui ache in aseipeh e, ipi dia nakisel ham atin ahile, hichea chun Chuchu in asei a chun, hitin asei e, hiche hui le go kitho a van agin a kolphet hi kanu kapa jong ama hin alah ahi. Hiche a hi kei jong eilah lou dinga kati chu ahi ati. Hichea chun aman phaten aseipeh in, Nanu napa chu accident a thi ahi e, hui le go in imacha asukhel poi, nanu napa nang koma hung theilou jeh a hui le go a hi hung ji ahi, tin asei tin, chapang chu aman jong athem in ahi. Hichea chun aman asei in, hui le go koma hin nalunggel sei in lang, kicha lou hel in, nanu napa koma thu sei in, go in alet ding ahi, tin asei tin ahile, hichea chun chu chu jong chu hiti chu pam langa hung pot in, hiti chun go chu ahin tham in, hiti chun kipah tah in hiti chun lui toh aum lhon in ahi. Hichea chun phat jong ahung che chen hile, nikhat hi Sunday nikhat hin hichea chun Luca toh, Luca te in a chun hichea chun anu apa aum in ahile, hichea chun police ho ahung in hiti chun a inkom uva insa ho chu ahung man uvin ahi. Hichea chun aman asei in, lui in amaho loi hi nangho in asuhset ahi tia complain jeh a chu amaho hi kahung mat u ahin, tukal kiti amaho hin na in u, ahilou le na compound hi ahung suboi ji lou ding tai, atin ahile, hichea chun Luca nu le pa chu akipah lheh jeng in ahi. Chule nikhat jong hi chuti hi phat uvin, hichea chun lui in student ho ahin, ahilou le anu le apa chu park in ahin pui in, hiti chun ahin pui in ahile, hichea chun asung uva chairman pa chu aum in, hichea chun a chairman pa chun hitin asei e, nakipah nom chan chan uvin kipah uvin, nadei dei bol uvin, hinla tua graduation akichai phat le hiche school hi kakhah ding ahitai, atin ahi. Chule hiche laiya ahung vani thah uva chun, hichea chun mi ahilou le achatmo ho ahilou le hichea chun student jong aum in, hiche ho student ho toh chun lui student ho chu kipah tah in akichem khom uvin ahi. Hichea chun alah uva, langkhat na teacher nu toh chun lui kihou khom in, hiche nu chun asei e, kakipapi lheh jeng e, nang tobang oja kimu u hi, ati. Hichea chun lui in asei in, henge hinla, hichea government hin student alhom jeh a hin kha kha diu ham kati ahi, tin kaki ache e, ati. Hichea chun khat nin asei tin, phatecha in bol in, khosung le ahilou le student nu le pa in jong nang na support u ahi, lungneo lou hel in bol in, atin, hiti chun atilkhou vin ahi. Hichea chun school ahung lhun in, lui in jong hiti chun paper ho ajih in, hiti chun lou le admission mi hung kibol ding, lou le student tam ding deina chun aman jong muntin in gamla tah in achen, hiti chun paper ho ahilou le mi hiti chun aga hom thei le jeng jin ahi. Chule graduation day a dinga chun aman jong chapang a student ho chu lam ahil jin ahi. Chule alangkhat na Luca pa jong hitia kipah tah a um chu, hichea Luca in amun ahile Luca jong akipah lheh jeng in ahi. Chule Hasasu ama apa jong chun hiche school gate u chu asem phan asei, hiche hi kum 30 lang che ding ahitai, atin ahi. Hichea chun Hasasu jong akipah lheh jeng, kapa hi hero ahi, tin aman jong asei in akipah lheh jeng in ahi. Hitia akipah u chu lui in ave jin ahile, amaho sangin lui chu akipah ji tah in ahi. Hichea chun alangkhat na Yong in jong lui kom in asei in, lou jong phatete nen lang, chule phat ong hi nei ji tangem, ati. Hichea chun lui in asei tin, hiche chapang nga ho dinga khu kei ha boi a boi kahi e, nei support kangai che, ajeh chu hiche hi graduation day hung hile chapang khat school dang khat a che ta ding, mi li hi teng le government in school akha ding ahi, nei support kangai che, ati. Hichea chu Yong in jong a support jing in ahi. Hichea chun amahon jong graduation day a dinga chun school ho jong asutheng uvin, hiche khosung mi ahin, anu le apan hiti chun lampi dinga amahon jong decoration abol uvin ahi. Chule alangkhat na hiti chun amahon jong admission hung bol ding mi hiti chun anga uvin ahi. Alangkhat na Luca pa ama koma chun phone khat aumin, aman jong student ho chu phone abol uvin, alangkhat na mi ahung e admission bol e ati. Hichea chu amaho jong akipah lheh jeng e, school hi kikhah lou ding ahi tin amaho jong akipah uvin ahi. Hichea chun school ve a hung pa chun aven le school chu alui behseh in, aman jong hichea hi iti kachate school kai ding ham tin aman jong school chu aven adalha paipai kit tan ahi. Hichea adalhah chu amaho jong alung u anommo lheh jengin, hinlah lui in aseiyin, nidang hung thouthou nante lungneo hih uvin atin aseiye. Hiche pettah chun call khat ahungin, hichea chun call ahin bol chu lui loi ho ahin. Hichea chun aman jong aseiyin chapang ho koma, mi admission kibol ding ahung ahile ana welcome tauve o, tin ama apotdoh in ahi. Hichea chun alangkhat alhin phat in aman jong aloipa toh akiuvin le aloipa in asei e, na social media a na min phao lheh jeng e, ati. Hiche laiya ho sum 10,000 bep nalo sangin hungin, ken lakh khat napeng e, ati. Hinla hichea chu Lui alung ahangin asei, chapang mi nga helcha ding jongle kei amaho a dinga pang ding kahi e, sum le pai jeh a ken amaho dalha ponge, sum le pai tamtah kamu sanga lekha sim thanom a sum mu lou joh ken kadei joh e, ati. Hiche asei chai phat chun Lui jong hiti chun school langin ahung kile kit tan ahi. School ahung kile a chun ahung lhung e le koima chan jong admission bol in koima ahung pon ahi. Hiche phat chun ama jong hilai mun a chun athi mil den in ahi. Hichea chun doctor in apuiyin le ama chun operation kibol le tiuvin operation jong abol in ahi. Operation abol chai chun doctor hon kichol ding ahi ama hi ati jeh chun ama akichol kah chun alangkhat na Yong in chapang ho chu agahil in ama chu ajinu khel in, Lui khel in ama jong student ho koma chun ati e. Hichea chun student hon nang na dream ipi ham tin adong in le aman lekha khat in ajih in, Lui adamsel a kipah tah a kaum lhon ding, hiche hi kei dream ahi tin aseipeh in ahi. Chule akhosung mite ho ahin, chule student mi nga ho nu le pa chun mi umthei seisah sah ding a chun ama jong abol thei cheh in ti chun admission bol ding a le mi ahol le hinla, hiche khosunga chu chapang dang koima aumlou jeh chun amahon alona ji imacha ahe deh pouvin ahi. Chule phat le ni ahung chal in hichea chun Lui jong ahung dam tan, hiti chun graduation day jong ahung hitan ahi. Hichea chun ahung in le chairman pa in aseipeh in, tuni hi achaini ahitai, jinga pat a hiche school hi kikhah ding ahitai ati. Ajeh chu tuni hi graduation day ahi, elementary school a mi khat thi ding, mi li ahile government in school akha ding ahitai, nakihet na em tin aseipeh in ahi. Hichea chun Lui jong school mun chu ahung lhung tan, school ahung lhun a chun anu apa te hovin hiti chu Lui chu ana kipapi tah u le hiti chun kipah tah in ana welcome uvin ahi. Chule graduation a dinga hiti a Lui in lam ahi chu chapang ho jong hichea chun alam uvin ahi. Hichea lam chu mi jousen avet le mi jouse chun avet nom lheh jeng in chule farm a pat a jong mi ahung in ahi. Hitia amaho alam u chu mi jousen avet nom uvin ahi. Hichea amaho jong alam chai phat chun aman Lui koma chun, tua hi kakap thei ahitai, nahon jong nang kamiss val uve, kangai e atiuvin ahile, hichea chun Lui jong chun amaho chu apoi in ahi. Hitia amaho kipah tah lou a le alhiso u chu akom vel a ave jouse jong chu alhi asoh uvin ahi. Hichea chun aman jong graduation a dinga chun alou va mi nga lah a chun aman jong duka chu alhangdoh in ahi. Hichea duka alhangdoh chu anu apa jong akipah lheh uvin. Hichea chun Lui in asei in, ama hi aphapen ahi e, chule elementary school a che jongle ama hi lekha sim sangtah hung hi ding ahi e ati. Hichea chu graduation la duka chun asei in, keiho hi koima lungset jong kachan doh u, oja hon jong eidalhah jou nauva, ama hunga keiho hinkho hin bolphat peh u, ken ipi a nang kadalhah u, nidang school kajot ding ham atin ama akap in ahile, hichea chun Lui jong akap in hiti chun akikoi to lhon in ahi. Chule hitia Lui in chapang ho phatah a akoupah dan le ahilou le chapang ho in jong ama a-it dan le angai dan chu akoma ho chun agel uvin ahile, ama tahsan ajal chun hichea chun chapang ni jong ahung hiti chun hilai mun a chun admission ahung bol uvin, amaho jong school kikhah lou dinga aum phat chun amaho jong akipah lheh jeng uvin. Chule tunia thusim isei u hichan a chun ahung kichai tan ahi. Chule chua thusim isei hi kikhum tahtah in, chule tua Lui teacher pang hi ama hi tu gei jong hilai school a hin na pang in, chule ama hi tua hi principal ahitan ahi, chulai school mun a. Chule thusim hi na ngainom a like, share, subscribe nahin bol dingin katem uvin.